nkubara mukiyo haba kuturura kaire kana Kitara TV mabara nkabulikiro Julius Kyomuhendo tuli Kagadi tuina abanyakwesere abasemeza amaiso g'abantu entertainers tuina abazini tuina aba producer aba television ba DJ tubainaho aba comedian ati nyagamba mulingo tuli Kagadi talanta zinu ziri kimuha kintu ekina kuba nikihebwa attention nikikuzibwa mu bunyoro so on hari nkaba masindi nkahona nyetaga kuba nindoranti nimbaza n'abantu abaina talent mu region eje hari mbandi niturore bizibu tuina turora hari mulingo tukusaba sort of vinga monitora omulingo tukusobora kuza talanta zino dakike zigaruka nkwenda tubenyo ncyo nyumyamu n'abasajja n'abakazi itimanyira bwaki basajja bano bona benyina nyina just omukazi omu bachujja gendera so nkwenda kusa if this is your first time kuba not watching Kitara TV all need to do it is to subscribe channel yaitu kando liking page yaitu Facebook or following Instagram hona hali okali abanyoni banga bali mu nyamasa zembaganiza Kagadi Kakumiro Kiryandongo Aulisa hoi mama Sindi ona kwenda kubaramukiya warabanyani bange abali Japan aromnyani wange one of the people kamutoza hano neibara kwenda kumuramukiya in the special way angambirege aruga Kagadi kyonka alisazi no ali Japan something on bamweta bya mukama bendi kito no mwikazi wa Kagadi hano baitu sazi na ali Japan nkora mukiya inyone hari mukali USA UK Dubai aroho banywani bangi baida abali Dubai yao Saudi Arabia bangamba baruga Kagadi embalete abana banyu bomba abana bomwanyu mu nsonge egyo tubentu nyumya munabo kantandike with my nampere irono bampere izege omwisiki amabara gawo amabara tujja kubazo na amani so that ira kale abo bali huli amabara ndi Brenda ke agobuzini ago agobuzale banyeta kyalima Brenda agarukaho yo banyesere shine star vocalist wa mukama azuzu niyo vocalist wa mukama kaninyo hati nsembereza microphone hali agarukaho tondo tempora mpora amabara na ila ka banyese Freddy Wolf Gang Star dancehall king wa Bunyoro agarukaho aho amabara banyese Love Star top rapper around the nation niwe Love Star Bunyoro's biggest brand Love Star top rapper around the nation tujja bikenga kurungi maisa o Love malera abantu kokikali okigenda na munywani wangogo nawe ali yanjuli amabara gange banshire Tanly Melody the baddest vocalist R&B style musesembeza nawagaruka hao amabara na iraka I'm called City Ink UG City Ink baka City Makanika nkabulijo tabondi nonde no mwesere David OUG abama abasinga bamanyire nka manager the number one music promoter mu Kagadi district nechweke ebinde bihereero ati microphone getakagarukire kunu kwenda kutandikira nayo David for the akaire kenkororeire oyendeze music muno ya Bunyorani mo waso hanu Kagadi nkwenda niyo tutandike nayo bizibukiye ebikufesinga music ya abana hanu Kagadi particularly so far like abana bomuke bacyasinge kuitana music waidi like kutandikira no muka Kagadi first of all kyatulemeseze kulikora video za amani muzini na yeye natandikira mtwale ibiri na akole kizina beda delasi no sanga video yonka ikumwetaga kukede bibiri whereby akyarara mwa mama wakuba nayepangisiza no sanga nabwo ebintu nimnyiga no sanga music mbotufe kozereki emulemerire then tugaruka mu kind of promotion to in what we call ground promotion and air promotion amaredia ga kusinga ga muno they are not picking up music ya bana ba Bunyoro instead they are coming up with a program ngu like western connection manya bana bomuka why nyoti ngaraga amaredia ga kusinga aga kuli Kampala ni gagamba tuine
katere bizina byabana ba Bunyoro then tukole yo central connection, you know. It is all about kukwata katere kizina kyomwana over it is a program, over it is iki iwe tere butere bizina byabana muka that one ekiyonka nikuwa nikiyamba correct. Kuli basa music ya Bunyoro. So challenge kiyali ha mulingo challenge eri ha media te kutera bizina radio ama radio tika kutera bizina na akamu. Then the next tuina wa promoter baleta abazini kuno instead yo kwata kagama nko muzini like nkatukwata tuhimbe yo abazini kabatano tubagaita poster ibono osanga just na muhikira na mugama nkwendo okingule stage tamuhere no rwatano tamuhere naki. Yes, it is a kind of promotion baito mwana ukasingo kwatoka ni mwijanka bakaten rise ni mwijanka bakaten raiser instead yo kwatoka kwa kamuheze nke mtwariye nke 5 no we kuba 10 eye mtwali 10 kuba muhire that's a milestone habo mezibo hata wakwata ga collect zina kindi okuni yangu tiaro mpinduka hinduka yone kuja kwa bo mezibo pake beiro baito no sanga promoter izire mtown Kagadi taina na advantage yone yafunine mu kivuru kyole kyalese mtown Kagadi jasole naimba kuimba na atwa then ungaruka like administration I had a suggestion. Administration okuba no mindset. Nkuba ni mindset like do things of about town clerks, about chairperson, politicians if like ikimanyire oli kujja kuleta kivuruke kiha Kampala kireta Kagadi abanza kuraba mu office ya town council niko nafuna video nafuna na license ya correct era muteka mukikale ekyo. I wish inti ba town clerks ba mayor kala bino busobozi na munumuna habinti kwatageni na kuhereza misoro correct kasinga basowaga no government hati David Utalo izire with the hair beto ngero kwija tukwendo himbeyo mwana omu oba bana babiri aba town yenu oba gaitemu ekyo ruling eteka kuraba maybe nko mukanso enyuma akagenda yuga mukakirazinga kintu nkeke hali bebembezi bayi. Well idea niyo nkabanyino araba na ikirire na lenga kubasobora abo na munomuno musaidi abazini and we are organizing for the day tibaitu ngera abantu baba fixed ngero roze na hanu kujja kubafuna abantu bona it was a tag of war twasobora baitu I hope ngere saazunu tuikalire like a group like artist abakagadi we hope ntikaire kuona tusokora tusokurwanisa tukaikayo then tukarongo kwatekayo ruling amwina ka association ebateraniza abazini ba Kagadi inki mperiza mzindaro ali inki sisite inki mwina kitongole kiteraniza abazini ba Kagadi so far nkunira tikabaireho but habo kuba bizibu bine bikusinga in most cases mushora kubihandolingira nko mu association yanyu nk'abazini Wakwikali ensonga tubene nchakwatagana akaitwa abazini association yenyine tekabaireho nanka David abalizo ekya media kuba butatere bizina byanyu yo kibaza okiingi ekya media kale twine kizibu nabo abokuba mu studio ngenda yo nyenka so kikuba kiri ali nyo obwiro obumu ali nyowe kugamba kampromotinge muziki yange either personal but ekinkunira anti kiringu bujja kwiko obwire bobe nyine nibani bani baserura muziki yange nyonye nyine ntaje batwalire yeah tanli mkwendo yongereza habizibu nsonga ke kyalemesize music ya hano specific abana ba Kagadi kubarora a level ya high generally nka ogambire Kagadi baitu bwenkitwara mu ensi eza Bunyoro zembayiremu nga hoima kenjojo 40 ensonga kyalemesise kuimuke music ya abana ba western abanyoro twaliza hamu eri ensonga ya connection oba kunywanisa abakabo gendo akatwala ekizina radio oraja kuoleka ngo okimuhaire akitiri mu computer amaje kiteka mu computer studio ya radio betu kandi at the end ngeri promoter David abalizeho gekintu ya connection nanka promoting kutire bizina by'abana ba hano manya western connection bike osanga haro promoter kusakibazaho betu kandi kitagenzere maisho kurunge
omuramwa ogw'ensonga program y'okutera ebizina by'abaana b'omuka n'ogwonka gutakulembezibwe kurungi ojja kusanga program y'ebizina by'abaana b'omuka kandi ate bakuteera ebizina by'abantu ba Kenya bakuteera by'aba Tanzania ba Kampala kandi n'ekindi ba promoter abaleeta ebifulu aba connecting ebifulu bya Kampala abazina baba Kampala ba Masindi Fort tukyalakinga kukwatagana nabo kurungi gamba ngo okuba ozindire ekizina agenda kukonyera ata kandi akirire abazini ba hano naike kyali kizibu mu promoting music ya hano Love Star yo omazire kasomiki oli music ngenda kusaba like amasimu gatu tusagateka mu silence and tuba attention on set sorry habwekyo but ekisa kugamba obwire tibuli wingi muno but experiencing ekinfuniremu niki ekinyinemu so nja kuongeza bikaguze bibeno kaguza tani ebizibu ebizibu ekyo kusoka nokusoka nja kusoka nsiyime nyowe nja kusoka nsiyime ba promoter wadde batatubereho muno nk'abandi nkenge bakwaberaho aba Kampala aba Heru nkanaka bati nera no basima no bagamba mwebala aba promoter ba ma TV ama radio abantu ba promoter bonyina bakutambura muntu hamuntu kisa kulema kubasima because nabakozere muri mu bakozere but iyo challenges tukya facing zingi mu Kagadi the greater western challenges twine zingi hano mu music yaitu kengire izena agamba izene bagambira ba manager ni bakusobora ngo hano bunyoro abantu tibakatwaire focus ya amani muno omuntu whereby kugamba ngo abana ba bunyoro bano nabo kambatike focus agenda kuli asabe bizina tekaho bizina manya David Lutaro manya Femi Kamanyoha oli no sanga wa Ibrahim maybe kizina ekyo mwana wa hana akimuongeze buongeza Burundi just no wakisabire ngo harono muzini maya bamweda akazina maya kizina kiro haenge kinenge kiko na asonko muziniramo ngana kolikata kwaire focus whereby tomanya iwe okusakusanga Femi ko akusaku akuzina kurungi okusakusanga tukuingana musical but otamhaire nawo focus no sanga atakuzina kurungi jesa no sanga utamanyire omuntu wene no kumwa focus niko kamuhereza chance ukarura kiki batuhereze focus nyoni kyo kusaba batuhereze chance iwe no dancehall king yes sir microphone ege musembereze ati agambire akafalisa kugenda kasabo kokante akataye mukuru ola gambire bizina byanyu babibaha library aho nka bonus biki challenge is ebizina bina abantu babitunga babimanya ebizina ebyo babitunga babimanya kandi abakusenga babimanyire niho sobora genda oba mu kichweko bahantu ukarana uli na kumanyira nagamba that is Fred Wolf nekizina kyaye bakitanya mahungu kunzu byona abimanyire but love yo mutima yo kusupportinga niyo batayine yo tibajine bamanyire kiri nguba ali abakoto ne baba bakoto nkaye byo baino urabire Hamidi yangu big 3 no wesanga nti bamanyire kiri ngo David Lutaro gundi Palaso bebanene era hati nabura kwatoka tegeka nti Julius ategekera abana bomuka okya kusanga la very title weze kusupportinga bali bataito oba mubamaramu amani no we have good music man because music beba nungi I believe when music is good it will always find its way the kati nyonkugambire twine music omurungikira muno ito abana ba Kagadi hano oya by erina hoima erina masindi erina Fort Potro kyonka ogenda ne wesanga nti music obo kwikayo aliyo bakumutera kurungi but ne wesanga nti na manager so andi so bwakozire ekivuru hoima tamuteiro ha post kyonka yali murungi music ogwo murungi murwangana wesanga nti mutoire no makagabo bakumuhuliriza kizira kye kyabandize kutunda baketa nyamahonge nicyo bakumanyiro niyo anthem yawo niyo yabaire breakthrough yange baketa nyamahonge shine nisembize shine
wanji mukamwanga ebizina bino abantu mu complaining aba promoter babitunga because promoter bwajjanka bunyoro nka Kagadi hano I'm sure akaguza abazini kiwe nkushobora kuteekawo hano Kagadi niyo kinkora kimwe kyasi kusembiye nyuma waitu ba honorables baba politicians muranganya nyo buri kiro niko nkanka kimanyira nkanimba tera buri kiro ba politicians nyo mutusembeze abwe nsonga tindaye kwase muno aba Kampala akuba Kampala ekatusokayo Kampala eri town ya kuzire na Kagadi takabaire kubaho so iyo kimanyire nsonga imo complaining abazini ba Kampala na biki kana aba Kampala ba complaining halaba Nigeria of course niko tuine kubo kun tuine kwerwa naho ntuwe kwasaba Kampala na aba Kampala wene kwe kwasaba Nigeria har hati ekikusi mutusembye hano Kagadi kiri kimu tukagenda twafune kisirani bali makuturwa naho tukafuna umurongoti gwa TV hano mu Bunyoro Western region yona kutwara hamwe tutugira murongoti ni konko nihira ekyo nikyo kyasinga tusembi aba Kampala bitukwe kwasaba ama TV gona gali mu Kampala ga Uganda yona ama TV gali mu Kampala so toja kungamba omwana ku promotingira ama TV 30 radio nka 10 plus nguyo Kagadi hano ku promotingira radio 3 uramuingana famous tosa kumuingana famous of course ene kusinga n'abantu baine kuba ni bamanya omuntu wogo ni wakuzina ni wamanyire itwe chance yo kutumanya ngo tumanyire kuzina ncheke abo kuba platforms zitwine zitaito tukuyambisa radio isatu radio zikulirwa abantu bayinga mu Kagadi hano ense kuzira abantu bakurura TV but I think Shine you in a point nti TV but I believe into omuntu obandiza nabo mwawomuka of course omulimo gambe ezo zikulirwa abawo hano muka omulimo gwitu tugukozire nka abazini kandi na radio zitwine zitaito nazo zikozire omulimo gwazo ebizina balengero kubitera of course ba presenter tinja kubanenya muno bana ba radio nabo bakwenda kulya ekyo kushoka ba presenter babo ito abazini tuli babo sente zisabwa hona ama radio bakampalo kunu kingura ine wako mwana ija kubana atahya buli runako 13 iyo kumusaba emitwaro 10 aija kubatagina so aba presenter tinda abanenye muno akuba babo nete tuli babo bakwenda nabo kwebeyisaho nete tukwenda tukolect tubeho ekitinja kigenda muno baitu ekizibukire ha TV videos tuzine zirungi nyine kizino kimanyire kyabaliche video tinungi abantu bagifuna ha YouTube bagifuna na mikutu wende baitu ha TV kizibu bobo gitware baja kusaba emitwara 3 kandi nyo video yinkozire tahikize emitwara 3 onsabote emitwara 3 gipromotinga TVM so niyo Shine njya kugarukira Brenda aho fine no baragambire nti bizina gakusaba set but ekizina cyawo nyonki purenga nti yakusaba gane ekikomi no ati abazini ona mazena yetorere muno ha media iwe kya media kigamba okinta aba presenter bakutera bizina byao ba presenter nayo kimanyire no ensi nayo hotikiri gamba hano honga hona gamba ngusazi no ensi hati yone kwetagiswamo oine munso byo mubitwarayo tubitwarayo babifuna babimanyire ati nyoka tokota kambaga kizina cyawo nakimwe banza tutandikira hali nyowe nayiwe mahundi nyoko mtaka kutaka mbaga kizina cyawo ne namba yango sakuba bayo tagini otakagambire you get no muzibu okufuna music anyway okutakagira Julius nti njya kugarukira deko nabanza mali sazi no nsi hate kwetagiswa mu ine mwaka sente kandi Bunyoro hano bakangambire hakagadi tuingamba abamo asanga mwana wa isomero ali hafizi nicyo kusangira abana abamo ni be hafizi agakutukie kizina kwa hafizi agenda kugenda ha radio kusasura ngo afuna programu nibyebe bintu gamba twine akande kyamani muno hano mu Bunyoro twine management ezigumira gamba ngo umuntu ayeheya sponsoringa abana obayeheyo afoke manager taking in charge biki nike kyasingire muno kugumisa music ya Kagadi abo gamba twine ba manager twine abantu baino mutima gwa kwenda music gamba abagaiga bali mu munu Julius Kumanyisa ba manager ba promoter bigambe byo kubimanya bibire manager niwo muntu like ya kuteka musente
oboge kola video na kutamusende no video nkaba manager bali ati ngenda ko cyo kuruliraho hotel cyane hano ya mane mumanyiti no say yaro Emiline akati katubaza hano ali ndi Noel nkoda tukenge itamagi ya manager Noel ina director wayo ina na manager wayo manager ni wateka sente mu Noel direct so ati I don't know ensonga tima hiyo geni yo Kumanyisa manager abo kwa manager ateka ku managing talent yo muntu ku managing talent yo then arona promoter akutambuze ekintu akutambuze ekintu so aba abantu ababiri nje abagaita baroho baitu tibakanya tibali bengi bantu bengi tibafokasinge muno music ya bunyoro niyo so kutangana mutaga abanyora music abanyoro abazine ba bunyoro nabo wewe no mugamba wewe music biki na stories zo kuba no zeta na gamba bunyora baitu twina abazine mu bunyoro abateire bamanyu tubaine baitu oli bwakuba no nja no mugamba wewe biki kwale ngo kuleta ensonga zo kubaza music na bitwala like toli rugayo like na kumara mwama nifikyo gambe muongeremo ikimujja ku rugayo bona niko batandikire baitu naga bunyora muziki ya obaigwe ina point yo kubaza so ati hansonge eyo ene tubaitu ikire iwe habwaki otene music wangu botamumanyire muno ati ensonge eno kira muno music eruga haiguru kuri yasirimuka nti radio bwe playingire kizina oba TV bwe playingire kizina ekyo nti buli promoter ateka kubana amanye kizina ekyo bokuba haliyo abana asaze na abaturukire manya de vairota azimanya bichi they don't tibamanye Julius kyonkano osanga nti Julius akuplayinga ekizina kya vairota ha TV yaye why nti vairota ize mu inbox yao Julius yagambe kizina ekyo kiterema no nti just mulimo oba gwa promoter promoting ekizina ekyo oba nyowe enewe artist kupushing ekizina ekyo naye okakimanya kandi nkuru rangu energy yenteireho ngiteireho cyali music eri basire so ati nyo kuba nimanya nti music yange nti ekizina kyanyamonge bukikire mu hoima kyali bata kyasasanamu no mu masindi nti na Julius mpaka aja kimanya aja kiplinga ha TV nkukura most of you in smartphones love star smartphones internet tutakabaliza hali ba radio presenters na bakya ba radio you believe okwikiriza nti simu yaje kusa kutunda ekizina kya kafoka hit how have you used potential zino zitwina amasimu internet na biki promoting ebizina bye okurora esimu kengero kuranga ngeri ijja kubayiha computer busaga imanyire tusagamba ino computer ngu abo kwa computer ikarayo ne yongeramu tusaga nyo computer ngimanyire kumara just omanyamu ebyo kwenda kukozesa but insa kufera musically ebyo kwenda kukozesa simu hano I've tried my best but wanga ameranda promoting ra simu oli na promoting ra hama TV nkai 10 tuingane nyon promoting ra simu but I've tried my best with this phone. I've tried my best in zindi kundi zinyine radio accesses insa kwa social media platforms zone zinsa kusobora I've tried. Oh mina ina YouTube channel? I have my YouTube channel. Tuzinadio na Brenda K. Bageta Love Stand Brenda K. You can go and subscribe to the video interview ebivulo byona video. Can go and watch. Tanli okwikiriza nti okusa kukozesa otutakagenziira aba radio presenters nkwenda tukozese available means as twin. Yes. Okimanyira reviews these days ebikuruga on social media ne TV ne tandika kubitera just abakwa bibaire hita social media. Kikuru muno ati biro bina horono mukutogo wakwera TikTok. Kusanga oli na akora comedy kae just nearby nkano ngebikalire oli na kapostinga TikTok. Nikambrandinga bati yangushaka kugamba ngo wade social media takayizire hati locally nkanu Kagadi ncyo nkugambire buri nkugambire gaba promoter hati haro kintu kinkwenda kuoleka kutangaza tukagira na social media ngubo ndanzindire kizina mu studio
ekikusokerwaho kimu direct onda akitwara computer library ola akakiteera emirundi ehingwire halebere buharaba haroho Julius oyine computer again ne neighborhood ohulire kizina nkiteere kigenzire emirundi ebiri nikigarukanganizamu I'm very sure nguburano yenda music y'omwana wa Bunyoro ojja kuba strong kandi okutaha amani kugisearching gifuna njako kyokoloraho mu nsonga y'omuzino omu nkafigo figo sali muntu a promotingire aba producer abatali ba Kampala kandi mix yaye nungi abantu abandi bagigonza tenko then nkoleka harulengo rwa Kampala Kenzo agenzire viral ensione mukengeri but alo muntu omu a promotingire music ba producer abato kandi aba Uganda hano tiniko kyonka kandi batire ebintu ebirungi kyonka tensonga nkulere mr promoting music ya Bunyoro ngukiri gamba ngo like nkabanyoro nkabo obanka yitwe obanka abatuze ba Bunyoro na Kagadi yo na hoyima masiri tulimere kumanyira ngu itwe twakora ki tukugonza ki ko kugambere gengu Omunyoro agamba omusaza atandikira mu makage soko manyengu bundani nyenda kutunde kintu kyange kijja ku branding wa kita hati Abanyoro bagenzi bange music wale ntugizina balemere kwetegereza nti ebitukule bya Kampala n'abali Kampala abo bakatandika nkabana abana yitu abali ha zero level ground so ensonga y'ekikuru inki aina ensonga yabaire nabazawo itwe tunkaitwa hano abazine abatu abali hano kurora nti twakuza talent zaitu okutekeza kikeke na kuba nikikolewa mutugaruka kukuza music yaitu talent kale amazima agali nti ensaho zaitu ntaito kyaburwamu akentu bakweta sente bonko bani endora promotion yona amazima agali kwetaga mu sente kyali batomo no munkora yaitu nkanu kwengambe cyo cyonke so sente zikyali nicyo kizibu sente kikyali kizibu muno gonze nti nebitu kukora abakusinga ati bakabyenzere bitu kandi it witwenka nito tuchalemere irwe kubaka kekintu bakacyenda okay David nkwendo mpero abantu abasajja babiri abatujoiningiro babanzi batweyanjulire nibo banyita fit formed kano muzini wa Kagadi hano ondo wa kabiri. Yeah man, them call me Transformer, the new kid on the block, top rapper around town, Uganda's biggest export. Yeah. Koina vibe ya man. Banzo tuteke nanka banzo twemu akapera. Nkura ninyenda kubanka nanka ijueri akakuate nanka timanyaro hanga wange na nyowenda nanka yeah man. Kwenda kunanka timanyo banda nanka oja kunanka mpora tumanya tuli hakubaza ebikyasi bire industry right wano Kagadi kuba netumbuka nkaiwe kike kyokura kizibu kye kya affectinga industry nano nkanyo transform ekintu ekyongera inkirora itu abazindi ba hano tukurwamwe kibakweta tinja kutina kibazo enkoragana solidarity ekikengere kintu ekyo abakuba like I've been seeing guys aba Nigeria oko like umuzini omusinga abatukize waka ojja kurora a status zona nibagamba hati ono aturukize bona nibapostinga ngana okikenge kintu ekyo like waka yona netumbuka ona amanya ina yaka kanuka yaka karo then nekinde kinkurora like haro ekikaini kituburamu hano sente nazo tutwine mali sente okusanga omuntu aturukize kizina kyaya kwenda kola video beti sente zonka zikyakozere zikyaleme hati ekyo nikyonkusaga gaita na management okikengere so hati na management na twine gamba like hati okusa kuboine management ekwasaganya ensonga ezo zona okikenge ogambe niwo bakonyeta transformer yeah kandon fit form hiyo zina style zina lugha
Luga hip-hop runyo. Niyo luga flow. Runyo flow. Yeah. Oikaire for some time no hura abagenzi bawe bari badiscussing. Byona nyikaire nimbihura. Niyo kingenda kubaza ha music yaito obutagenda haro obutarubata. Tuchali poor. And quality nayo tinja gama ngo tuli baamani quality nayo chali ntaito akuba bungenda side yo gama ngo tuchali poor tinyina sente zikuntwala wane simu akankolera ekizina kikengere kintu eki kandi tinyina sente kandi naenda sente tinyina sente nkanyowe abandi abazini bana bituku esibaba Kampala baine ba managers bakuba managinga bakuongera bakaba promotingira na music yabo baitunka nyo fit for mood tinyina that manage nyonko efaonyenka kandi tinyina sente ezikusobola kukora kunturukise ekizina nkongera nkakikora video abantu bakira kwenda ekizina borabo okikozire turukia na video au chikurubata but I don't have that money so ngwe kizibu kiri ha sente na quality quality tukayikira quality tisagama quality ituroho tusa ku bantu esibana abale aba Kampala bali bakuturukia quality ya amani so tukubura mu quality na akasente munsawo yes abakutondera ha Kitara TV mwebale muno kwenda kubajukiza nti kuba no subscribing ha channel yaitu and likinga page yaitu ankyali Julius Kyomuhendo kandi tukubaza abazamu kutugaya na abazini ba Kagadi tukugaya mutwenga muri ebize bibakwitirana mu industry eno ana mulingo tukushobora ku bantu tubigonjora muntu bisorovinga as current talent zabana hano zakura baba kusinga abalize muno akasente Kagadi muno alima abasajja abagayiga abana banu bateke mu sente abokuba one of the things that bibataka kengere nti entertainment industry, it is one of the industry that I would advise someone to invest in. Investing mu industry ya entertainment ojja kutungamu so abagayiga baloko abali mu Kagadi no bakubali hali budi bunyara abana bano bateka mu sente ba presenter mutere bizina bya abana bano leka talent tuzikuze ankujukizaho ba Washa Records Davo Beats bano bakukolera ebizina ebiri well mastered abazina bali hano mugende mu Davo abakolera ebizina ebiri well mastered niwo mwana arosa azino producer roho Washa Records and ni kujukizana ba Just Juice bano bakolera ka juice akarungi akakweheza kandi okubasanga mu rubuga rwa Hoima just harukura to road yaho ino mukoro wedding introduction ara abantu baba mikoro batakwenda kunywa soda ebintu ebinda gas genda Just Juice babende bakolera mukoro gwawo kurungi ni bakolera ka juice akarungi kandi na ba Kitara media abakolera videography na photography ha mukoro gwawo gona hali gokuba no yenda so ba Kitara media nabo kushobora kubahikira for videography na photography bakolera na digital marketing kwenda akasumikano kuhereza chance every artist ali hano yebaze okawe kizina kyao kiri current project yawe eroho otugambire na YouTube channel yawe otugambire na social media handles zawe abantu abakuroroka akaire kanu basobora kubende bakuforowe abada abantu ababandi batuhondera muno nkabali munsi za aero kono gamba nyonka amanyire ku Kagadi busaba bakuzina biki so baba kenge kandi babahondera na music yanyu bagi downloading all right nkoko mbagambirege bakunyata transformer mutabani wa tata na mama so transformer ndi muzini azina like runyo flow niko tugeta runyo flow sometimes na afro dance hall yona fixed so just gamba bakwani beteaga music ya transformer like nkakazina kali latest nkwenda kunanka au kusagenda YouTube channel yange okahandika mu transformer UG ndoho a TikTok ndoho kuteka mu transformer UG social media zona ndoho social media platforms zona ndoho kusa kuteka mu transformer UG kusa kuba no mfuna kurungi hali hona then okusagendo eroka subscribing YouTube channel yange ohandike mu transformer UG nikwe kintu kitambule hali hona okikenga yeah man agarukaho
Yeah. Kabulijo fit formed. Boku bano yenda ku konsera social media. So kunfuna ha TikTok no typinga mu fit formed. So kunfuna YouTube na ono typinga mu fit formed. Nisono okugabe namba yange ya WhatsApp 078 54 20 390. Ogono walioko na mayanti akugonza music kandi akugonze kitu kukora nasobola kuba naraba aliye namba na nfuna kurungi muno then boku banonda kumpikira nyondi muno mu Kagadi wonyini mu kikubo kya Stanbic harwedu kali enkaito sobola kuba no nfunaho oba nonda tukwatagane mu bya music oli promoter oba okwenda kuba manager akuba already ekintu tukisaba muno sobola kuba nonsanga wonyina Stanbic mu kikubo alimu edduka lyenkaito tukwatagana kurungi muno. David batu bagamba abazini abakusinga timu managingibwa iwo li manager ati berele kantana kene kyo abana bojo kene babanza kubazaho like social media platforms biki nyo David OUG ayenda music tinzina beito bwiro busingo sanganina abazini ndi mu studio like that ni mpaburamu ni bampaburamu like that ona rozere music ya bunyoro twinegire basa I started up an online TV wade kemera mkataito inya ba following gaga like abakuwachinga Kitara TV David OUG akatandika online TV no Geta Black TV Kagadi ne hostinga program ya kweta Hure Ngoma specifically ka elimu music ya bunyoro yonka ne kwata bunyoro region ne kwata Kagadi Kibale Kakumiro Hoima Masindi Kiliandongo hora ne Sikayo na rozere ko kuna kale byensimbi byankwata mu den na leta yo kintu besere online radio right now asingo genda ha asimu yoka searchinga Black TV online Black radio it is an online radio ogisanga ilyo netere bizina baitu purposely netere byana bizina byabana abanyoro bonka nibyo kusangao so kwa naenda kusanga kufune kusinga like wino muzini okwenda Kagadi David OUG akwa na mukikia kurungi muno iwe just impikira WhatsApp number ya 0785 44 1043 David abakimutakora association y'abazini ba Kagadi kiki kikubatanga association sometimes kira kuzikora bedo no sanga zibwiri oli na akora association with a double standard no sanga hiwe akora association enda kurabya hikiyaye asiga abandi enyuma oba na akora association enda kufunamu amara kirugemu nikyo association za Kagadi tizikira kuhangara kasinga kibaho like tukozera association buli muntu atene kya kuruwa just purposely for music promotion I think nti music ya Kagadi hano ekutwakara na handi wanu wekana bagitina atugambire muntu iwe niwo basically tugambire halawo muntu akufuna ata social media handles zawe nyowe nkanye okusobora kunsanga Instagram Stay Ink 1 YouTube still Stay Ink UG okusobora no kunchekinga aho TikTok Stay Ink 0 no rora bien kukora so no kumpikira personally that's why I call myself a Stay Mechanica wokuboli mu rubuga rwa Kagadi okusobora kwabuzaho Bright Auto Spares aho nuho kasiba nuho nyaho na buli ka center akankolesa benu ebye mu manyira Tanli yes Tanlo kyazina Tanli ngire bagamba like born talented die talented feed with your talent kyazina oyiro kikaguzo kyawo tikibayi direct wakunkagwize okyazinira abantu mu studio okyazina abo kuboli wenka tinkumanya oyimaisize kuzina anti kuzina as in what dance okyatuke ebizina nogenda shows nozina so Tanli ngeri mbagambire ge bunyarozere challenges nyingi
hati nyowe nkaturukira mu style mu bwire bwabakibogera mu Nyakasingo bwire omuntu kyasina legend mu bana bano bona hati bunyarosire ensonga zini wamayiwe hati habogamba wa kamera ya kuwasira ne butusi yanya hamulimo nkora engineering these days ngachwa munyagamba kampa kase sente abazinde bagenzi bangere banyere kintu bwenda amara kufuna sente zikumara mbateke mu akasente kandi mugume muno habo kuba Tanili Melody the genius person engineer nyisire na mani gaingi kuba konyera music yange ya social media yoneri genda internet download Tanili teka mu Tanili oja kufuna buzina bwange kandi na maiso gangi gakamura ali gona gakyali love song ambege muzina na Brenda K mu radio we sing you ekintu kyanyikire special mba ntaka wene dio yo mukazi no musajja mu Uganda sazine eroho so atito tuyemu tukitandikaho kandi tukakitandikaho tukaje na amani gaingi muno mwina manager ni wabateka makasente mwine manager kutama akasente hato imuko ni muraba ni babazabi ya manager ni museka hali akantu akamo akababalize oga tukakengega Julius kara management ziroho but not enough gama ngu nosanga manager we wenyini kale takusponsoringe kikumara naganja kukwatira muri kino akiri weyi kino akiri weyi so tukwenda ba manager agamba kino we kukyora yenda yoya kyora yenda tukole kino tuongero kino so social media platforms ibo social media platform yone yo manyire oba manyazi no manya bazeta Yuga Music howe busy DJ Rikomu manya TikTok Instagram Facebook oba YouTube channel Love Star and Brenda K just burateka mu kyoge gambo aje kwenda okukia music ya Love Star na Brenda K mutewa genda YouTube channel kusubscribing amuchinge video ziriyo abantu abasabaga video what you feel singoma na nyakatu ekaturuka eriyo bagenda bagiwochinge mpaka pera ke kizina cyanye cyakabanga Machuwa in love abandi bana tukweyenda tikuli kwehana akumukwataho direct muntana modest couple nito abakwesana first couple bona bakushashana deep in love tibiri byo kulira ni watantama no bumuri buri kiro nyewe tantama akanju nabafere nyo bakantama she's the best every day ebyaye nyewe kabiso nsemberezo dance all king no dance king bakusanga nka media social media handles yawe ona videos nzine videos YouTube subscribing aniwo Freddy Wolf Gangster Freddy Wolf abasinga balichwa baukaniza anti Freddy Wolf ibara lindi then Freddy lindi ne Wolf lindi but liba Freddy Wolf ligaisire then the Gangster a Facebook page sebuliba Fred Wolf then a YouTube channel Freddy Wolf Gangster music wena liyo wa amani kandi video nungeza kabi muno so chinkwase na kubambi bogenda nko mu inbox yaba promoter abamu abayineho online TVs obaba abayine computers or libraries no muhereza video na gitunura na ginyoma chonka kabo gitwara hasanyuko gitwara habani they appreciate kaguza what's wrong with this our fellow Banyoro people bagena ni batumara amani but music wange aliyo kandi music ya kunyuma kandi nanuliro mulungi muno so music yeroho today jakuba ni ntaisura music akazina akahiaka baketa bakahukuka tugira content wa bunyoro muno bunyoro bakahukuka as content erimu tukatunura abana banu ngiri bakwera byamu bambi ogena no sanga ari mumbere mbi najo arakubina akora okwetunda bici so nyahayo content yo giteka mu bantu you never know ubundi abantu abakuru banyu aba media personalities musobora kuongeramo ekirereze so that abana abo baterera bagaruka mu mbera so shine star yaman abebembezi kubaye kubenza kwa basajja omwana otimanyire obandi ba politiki baitinsa kuba politician kuba timba matiranyo
okwenda politician niba kuteke musente z'okuzina kwa okorora music ya bunyoro hano na western region kutwaramu obwiro businga tutundwa muno abasajja ba politician basinga kututunda baitu hata abakagadi abaitu hano kubatunda bata batukozesa muno ebizina bitu bakwenda obwire bwa campaign bakolera ebizina mu ne batabasasura obwire bwa campaign obukuhika imena tubakolera ebizina actually nibo batusembeseze muno abo ensonga hata mu bakolera ebizina mbakolera byabusate babasasura kwa hata oija mbainkia leta meta kama zile ba politicians ba hanu Kagadi na muno specifically Kagadi osanga nayenda obwire burayika bwa campaign wakagadi akwenda lete omuzini wa Hoima lete wa Mbarara lete wanka amukolera ebizina bya campaign kyonka kimweba ngo omuzini wakuja kuleta ogwa mukolera ekizina hanu Kagadi ngo haliyo politician wabo kuliya ya mutunzire ekyo nicho kikubeba inyo ba politicians ba hanu Kagadi kuli nja ku example ranganyira ku mentioninga Figo West hako ni omuzini wa mani tuina hanu bunyoro uja kusanga Figo West nisanili music okunanko ku affecting sound hanu uja kusanga Figo West bategeka Hoima no ya mutunzire ya muteka muna sente ya muhiki level ya hikireho hati kandi uyo politician oli Kagadi kunu uliyo kwegomba Figo West oyeberwe ngusingo kwato mwana wa hanu Kagadi okamuteka mu sente nayo okamubustinga abantu bakamwenda ngo abantu abo mwana ogubwara kukolera ekizina already bakumufollowing hati bakukolera ekizina abantu abakumuhagira bona aija kuba convincinga naraba mu kizinomu nibakora kini benda politician so ba politician kanu kanyu mwesotingi abokuba emyaka ye kuhinduka omuntu bakusanga nkaba social media handles zao first of all banyisire Shine Star vocalist wo mukama owakahoho umuseja atepanga atagira tabu atatoka chemwina beef muno ku beefinga omuzine nankana nakwe beefing beef no manyisa kinyama beef enyama kweharana kweharana emparana tinze bamu tima ibara balimo abayine emparana benyoti nyine emparana yona abaketaro titwine sente beef zibaza abasente bayi bokuba no nyenda YouTube kugamba ati nkayo oli dance hall noli wa dance hall ati ati for sure Julius ora arugayo ota notekaho bifu otaine sente bifu kwetaga sente nti ogihereza media media kwetaga sente kurangu bifu yawe yali bati ati munora anyway hati okulia muhogo nawe akulia muhogo bifu yake kandi bifu ahandi mbantu abandi nkabantu abandi ahero kubagamba abazindi bakunyuma enja ahero tamini obulyo bushingire bitokoza bwongo bikuletaga bifu nkunjagaru nkuja ansongeje kamanze mbaze nono musiki ati iwe mulingo le muramwa otujagaruka omulingo ola kubalizira social media handles zanyu ato iwe ikyaguzo kiyawe kaiwe obokura hanu basajja banu bonkani babaroholi musiki omuwenka kizibu kyo kufesinga ko ranti abasimuli batito mu industry umanye buli omu abagira kyayenda so nyowe nkezora nkanyonya lorangu ninyenda music kimanyiro babesiki bagenzi bange bo bakwendaki inja gamba ninya ali munyenka abandi baliyo gamba abamuti basobere kweja okay arahe kizibu akya Nigeria was discussing muzino omuhoima ekya bazine basiki basinga complaininga kyokwenda ati muri akangura kutoza ba manager ogena oli naruga njagana gamba nja ku managing abatu naenda kukosa sexual bike ebisibu nkebyo kubifacinga nkayo mwana mu style industry byo biri mbete kisigikire kukwendo tarimo abana bagamba ngo nyowe ndani nyenda music ne kayo mbiri gwange so that they can promote me no betu bali munabekisa alimo wekisa just na promotinga butali gamba ngo ngubunda aba promotingire brenda eno kusoko kankolera kinu eno kusoko kakoroti bali mu baingi by the way baingi muno niyo challenge almost egitukusinga kufesinga nkaito abasiki abali mu industry kusanga ngo buli omu akwenda kuyamba akwenda just asoko mukolereyo ekintu nibwo akoleke nibwo akuyamba batanka balaheruka bakuchinga kaireka nokubagamba ki kinso kubagamba nti kikuli gamba ngo muisikyo ne kumuyamba ine kyakuheire no
oine kunyamba amanye abantu abakira abakazi munu mbunyoro oba tibakanya kusanga mukazi ali manager tikikanya oba ine management abakira abaseija so bokuba oli museija ine management ine mu abaishiki batwale nka basista bawo batwale nko gamba okubayamba kutuli gamba ngo ojja kukola management abali mu abantu bagamba yo management ine kuba mu abaishiki bonga abaishiki bonga namanye ine kyakubara ine kyarafu nawo so nemuine kutuyamba kutali gamba ngo borabo nyambire ngo nyine kubaika nkolire no so that kino ikindi tukupromotinga muziki yetu hano Are ensonga ndeye kwenda tumalire nayo y'ensonga ya drug abuse okose ebibazibazi eri common muno mbazini ati akuba nekimbenyera kongerezaho mbere mu ntemire hoga kibere nikinywanisiriza nabi ya drug abuse nyonki ala ba politicians muranganyira nyokiro kino muramo niho ngubikiza ba politicians ekintu kikusinga kunduma ekusingira kimukundumira kimu nabazini bagenzi bange paka kwaba kutina kubabazaho nyoti inkubatina tina politician ukutina baba nko umukoro butali gwa politics imikoro endi yona iyo muzini no boyija tibasa kwereza ntebe nungiye kunyiriro gikale bagamba abo benja yabo bemiyenge yabo tibagira bwongo tibakengo kyetegereza baito but ejo perception eri hona anti nyine kibaza kuba kikuturuma nabazini bona kikubaruma bamanyite tunywenjaye kandi titukenga kyonka na yebwa ngo busamu munsi muno muntu akwetegereza kusinga omuzini oba ruli creative kuingana omuzini abwensonga rugaha muntu nyondi inkaruhanga nkutekereza nimpanga hikinto kitakabahoga kandi abantu ne bakienda ne bakinyumirwa hati nyo kubota kusaba kunsinga bwongo no bwo kubori MP rukuhanga hikinto kitaro ekyo kimu ekindi obwiro buhika bwa campaign benda batweyambise tubaterere campaign hati aho baba bakwasize obusobozi buona ne bakutwara nkaruhanga oli na kutwara nkaruhanga nagamba nyo muzina kalenye nompe yo muzini MP omo ba chairman LC5 oba kansala wena oba president asa kwesimba atakoleseza omuzini akamukolera kizina ekikole kyaki ngwito abazini obwo kuboli MP tukusinga obwongo ba MP bona ba kansala ba chairman LC5 tukubakira obwongo tuli bagezi nte tukubarabyaho na president nte tukumurabyaho na Museveni akatandika kuzina kwenda tumalira wakunywenjaye kwenda tusembere kumalira ensonga ya mumpere microphone ensonga ya drug abuse nyo kutwaliza hamu ensonge tinyine ndajibazaho icyamani muno bokuba buli omwama ina ya vibe zayi aragamba nyo wentanyuiremu vibe tizikwija aragamba nyo bunkunywamu nkutera nikisisikara obukuba ngeze nikitunura muno cyali nabazine abali haiga haiguru kwa abana nabo niko bachetunura but I'm not among of them sakuba no biura no gamuzina nkanywe da love doctor love star iyo terwa mukatito amazima gali tingine kinterwa nywe people abantu bajajinga na gamba bundi ogwakora kinaki just because ainewe kya kwendamu orundi kya kutekerezamu hati we ni kya kujajingira na efora kumanyire muno but me I don't use anything but kuli gama ngu bibi bokuba yino hono haya vibe nkagamsanga kuli gama anti bibi aroli gamba abazini abagwire iraru bateka muri haba ba drugs ogwa bikozese kubi haro misuse of drugs ugambire tikiri kirungu nyongo bazali drug abuse atya nyongo ndesere drugs nyoti ndesere wa abuse obaki so tikiri kibi bokuba yuno ndikosa kurungi obanja ayo ba waragi obaki obakasera so okutunura mu kamere gino gabantu bakozese nja no tingambire bakozese I don't use I'm telling you ati point irita love star bokuba yuno hono haya vibe we kuba ni hono eruge yawe it's okay kozesa so ihule rija kuturuka love star gambira abantu banywenja abazi ulira listen this bokuba vibe no neruga kozesa but me I don't use ati abagamba bakozese kandi otagikoze kandi nyo vibe yange tihali nihongiya nyonyine hande hangiya so nyowa hande hangiya orundi asako batakwendayo so ibo kwa no ya vibe yawe ensonge ntane ekwata muno alitanuli
tugambira ensonga itukubaza ati presenter ensonga ero gambire kwata muno hali nnyo nja kusooka kugambira ebigambo bibiri drug abuse na chemical mixing. What is the difference? Kikaguzo kirungi byona drugs hizo chemical zo gamba nayo drugs ati zona drugs baitu hati nkwetago nkiranule ngu drug abuse ngu drug ki embi habokuba nyine kwikiriza ngo buli kihangwa kyona ruhanga yahangire kirungi munsi muno kyonka nko kungambire ge tuli bunyoro kandi wabaza music ya bunyoro omunyoro agira orufu munyondi munyoro nyenda kuchwefu ngwe kinulirizi kingi kizale nkenku nti bora ati baza muno hasima kingura ine ja kutumira bora zina muno kingura ine abantu bajya no kweta ngo bareke no kunyumiru bora kwato kagendo mu barangere Uganda tabane ngire kugura ebiya ukanywa nyingi muno kingura ine ja kunagira panado zomira baziteka muno enjaye bora mira nyingi zirakuyi so in other words tingambire ngo tukoleshe enjaye nyezire kuoleka ngo kintu kini kikwata muno hali nyo bagambe kikwata hali nyo abo kwa manjire I can educate you about drug abuse so ngwe nsonga obikozesa ebintu binu Julius presenter akolesa panado eba mwenjaga banzo nanyewe nkolesa panado eba mwenjaga nywe bia kandi tinywe excessive Eric ink yo bokwika hansonga ebintu bino bikozesa abokuba okubikira ye bingamba bokwika hakarungo oroze talent zabana ezifire aba drugs nkuba to an extent waika kubatwara mu rehab na biki twina wasted talents zintakusa kubazona hano bunyoro but because of drugs and yet itona bali hantu ina future twakwendeze ku thriving atubeba man but nosanga sometimes drugs is twihamuram bokwika nsonga ye kirungo nja kuongereza akintu kyatanira abalize ekirungo ebintu byone bya ruhanga yahangere yatamuno munsi harumwe emibazi halimu nebyobutwa wabura ekintu singo nubugwa kuba guli mubazi singo gukolesa kukahingura na gufoka butwa kuba nicorora na hairwaro bakugamba water is life batoja kwijoka gwa mumezi okadikira yo hansi okalemo tafirente hakuba amezi bwomezi ati akarungo kakoleseze iwa kakolesota akakolese utakaikiriza kwe kakufuga yoni chonko ja kugamba so okubagamba bakozese drugs kozese kisaine kuba ororana hamwenge gusasura umusoro mu Uganda gwikirizibwa baitu bakugamba excessive consumption is harmful to your health. Kale inki David wagwana nyoka ndandike no kuseka ni nseka umengo ene bakugambe katokoza bwongo binu no mbayibuli birimu bagamba Yesu akahindura amezi agaforaki wine baidi yagamba munywe mutanywe kihingura ine oli nyokwihamba nkanda kimanyire ngu ekinte kibanywa mukerezia eba wine baidi ngaba so surprise na sanga ngwe baki eba wine kumaisa it is even to the extent yogenda mukanisa oli tina agamenti abana bahantu bakunyi tubakukozesa katokoza bwongo manye bitokoza bwongo bali mwa bakubikozesa beto ni huvaiba gifunira omwana agamba na jamusuri na agamba Ricky Pandis nyewe mba ntatere mu chupa ibiri za ego wemba ndasikire mu musogoto gwenanga vibe teijanzi ne musogoto gwaki mba off my musogoto gwaki hati ogwaki umusogoto gwaki bago manyaro poporo bazinga zingo mpereze wa runyo flow aragambira hano ninye musinga kubikozesa abalunyo flow no ati ekyo mukubani mulimba omuntu weno wakugamba nti vibe ine kubana agiya mu kirungo nkutekereza obwongo bwaye bukubani budupa hakuba kutandika kuzina kusako ngama ngo omurundi gwawo gwokusoka gwagenzire mu studio kuzina okagenda yo ne kirungo ebyo mwabyega hati abogamba
wayega ngundi muzina ati wagale kantekeme ekirungo ofune vibe no abo kubona nya believe good music omutaza aina decomposing ali soba ino kuba oli steady mubongo kandi oli soba gamba okole ekintu ekiri kirungi so nyowe ekinkubaza ali ekyo tikiri kirungi ugamba ngokozese enjayi wadde ba chameleon ba gravity bakwani bagenda stage banywame enjayi baitu abo ekyo yo kamuroro tukaba tuli aboine ge interview na kasarama ka kanto gano munanka mkoto akuba anyo nkibaza direct akuba nkubaze kinyarozireo tunura mu kamera hali omuga otugambire gravity mulinga aginyi no kibaza kiri direct akuba shows zinyakabaho nitugenda kuzina warura gravity na aginyi hura huliriza kinu please Chameleon tukaba tuli muhora Polshirax ukikengere nkibaza kiri direct akasoka yanywa amenja yakuba tukaba tuli enyuma yagenda stage akozire ki yanywire enja kana wakimanyire no wakundora sazina akimanyire ngo akakoraki akanywa enja tukaba tuli hano hananga na freedom gravity ya soka yanywa amenja kuba ito soka tuwe enyuma nabo tubantu barora baitu chiki Kumanyisa nti orundi music yaye bana agikora mu studio ngo asoka kunywa enjayi aso kuba nanywa enjayi nagenda stage ukikengere kandi inengere kumuyamba inengere kumuyamba nyowe kieta kusobora kunyamba nyowe ataginyi so pereza kutumalire tekanzeno obire bohoire you people are sexing me mukunsekesa akintu kyebyo kunywa kyatirenka nyowe atanywambaze ekimukama ero gamba anti haro mentality y'abantu ekyo kintu abantu kibasisire muno oli kasita kurora iwe nebisokesoke nkabinu obotandikire kuzina akumanyira kimu transform gwa aterwa nahura nebizina byonka byokuzina atinka nyowe nzine bizine bikuya abantu stress ati nyine nke kizina kyange kibeta muri byoya ati wakule kizina kibakweta muri byoya namanya kimu kuterwa bali byoya bali byoya ebye kubagamba binu ebinkubaza hanu tubaza Kitara TV ebekane bagamba muri byoya gamba anti olikoraki muri byoya so hati niko gamba ekintu kya drug abuse kino kibi muno era nyoti nkusagike ebintu ebyo kuterwa nikyo kura nyoti nterwa okikengere era nkanyo transforma kuyamba oti nkanywaga ekintu kyona ya dekitamiza ya dekikoraki nywabungya so nywa ufresh zange nkayisatu ninja kitera nifuna obuyogati ninywa ninja kitera so hati nabantu abamu talents zingi zifuira habwa drug abuse abana bangi muno bayikaine baterwa ni baterwa baitu abairaine wakanungi baitu habwa kunywa kuterwa ebirungo bingi muno talents tuzifuira kale mwebale muno kwenda kuba ni malize ntekanizo obire waitu bohoireyo ebigambo tusobora kuba ntubimarayo abaitu mukubasema muno mwebale in short notes baitu David okumalira naki ati nkanyowe like promoter like abazina bakusinga muno nyine kimbagasaho mu mwomezi bwabo ngubanza ningamba ni nsiyema like there are some abantu abakulenga kupikinga music ya bunyoni bagihanika iguru first of all tuine tuke atakawere nsobi za abiroho tuke ejaga kuno na at least na ikira nko muzini yo mna mugamba kuja kukora ikitie oba nagamba abazini mali mwije turanko kutu akitensamu tuke nkuhereza salute ningambe kiokora kiamani muno na muno na music ya bunyoro hano ojo tugarukire baitu rabere mulingo gunda ukwanka hura ngo bakabanza bakwemereza mu baitu yongo garuke we still need you then tuina aba LX event baita tokuranga kampuni z'abandi program yange just nkusima baina ko bakwanika music ya bunyoro baita tokuranga kampuni ezo bokwa noranga kwa nkuba ni ndanga kwa kale nkusima aba promoter abakuja ne bayimuki abazini like buli show buli ekivuli kwa kuleta mukagadi at least ni balengao ni batekaho abazini ba Kagadi no sanga kikinu wakuba tero Shine Star nje no sanga himbire Fred Wolf na mtao obuni no sanga tero ba Brenda K obuni no sanga himbire ba Tanli aba bojo ekiwakora kiamani muno so na maredia gama agakulenga kuimucha music ndago tugasima nti bakora byamani muno ni malira mwebale muno kamunyikize malize ntekanizo bire koireyo ngo tubayintaga aba promoter akorora akatambikano webale muno
akuturura webale muno promoter sokere kandi wakuolekeze kya kusobora ni Julius titumusaswire sente atuwesere yatukunganya twamusobora ibikuturuma kandi yabituletera maiso gabo kyalero kinu tukusaba iyo walo kwakusobora gukora nk'ikya Julius teka mwamani teka ho bulyo webale muno presenter Kitara TV na management yona salute drug abuse is a bad addiction yes mwebale muno abaikaire ne botuhondera hali tukatandikirege tukwenda ku bantu malire ntekani zenu akaire kanu kenyini abaitu nyikiriza nkwejukize ba gilam diko bano bakutimbira ha mikoro yawe bano niba bakusinga mu kintu kino mu region eno ba gilam diko kankuhe namba yabo gilam diko kusako basanga mu Hoima right road actually niyo right road arcade yaho oba kusako baterera namba yesimu 0778 28 409 oja kwano oina ba gilam diko ni bakutimbira mukoro gwawo ni gunyuma kurungi anda otaina no kwejukia kuona nkwejukaze ni kugambira naba Entwiga cottages bano baino buraro burungi baine byo kunywa birungi kushobora nabo gendaho okabaza nabo aba Entwiga cottages kankwe namba yabo iri 0772 5 ngaga na msanju kienda ninyo Julius Kyomuhendo busajja muri sakando muhabo moli empako yange mba Amooti akamberekereze mubale muno wekaira unu mutondera. Don't forget to subscribe our channel YouTube and don't forget to like Facebook or following Twitter, Instagram hona tulio my personal handles Julius Kyomuhendo hona Facebook, Twitter, Instagram, TikTok uja kuba oina nyowe Julius Kyomuhendo my personal handles. So kuiko tutaita no munteka nza zindi mubai. Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa.